Ken kong gen ding ahih leh kei experience a pan kei tuahte a theory bek hi lo in tua kong gen ding ahi a, kei kep ka tate kem khatna as a father. Ka tate student hi un school kai. As a teacher, ka tate sinsaktu bek lo a, tu laitak a ka kep naupang 7000 khawng, a neu pen a pan MA zil tan naupang 7000 khawng kem hi in. Tua banah teacher kei nuai a sem 300 khawng phai ve. Tua teng kem ka hih mana, kia hi lo inah ka naupang kepte pen ni teng phial a a kina, a kilai. A kilaihna uh, a kinakna uh a hang khenkhat nungak kituh. Khenkhat ban hong tua ci et, hong tua ci et keu, cia tua bang maimai khawh kina. A kinakna uh tuamtuam om, nam tuamtuam a kem, pau tuamtuam a zang a kem ka hih mana ni teng phial ci ni, kam uang deuh in gen leng, lep ding om in tua pa ka hihna ka lep kul, teacher ka hihna ka lep kul, administrator, principal ka hihna ka lep kul ahih mana ka panlak dan khenkhat as institution bangci banga mi kinasak lo, mi a kinak cianga bangci banga lem ka hiam cih tua hong share nuam ka hi. Kei hih danin kei ngaihsutna khatna zingsang teng, zingsang a lem loh ciang nitak teng inah ka innteknu tawh ko ka panlakna uh a khatna ah innkuan maitam nei ding. In tua ka thupi mahmah khat uh bel, innkuan maitam ka neih ciang ka sinsak, ka tate ka sinsak, kuamah tawh na kidak loh ding uh, kuamah tawh na kisual loh ding uh, kuamah tawh na kihuat, kuamah na huat loh ding uh. Pasian inah a kibanga hong bawl, hong siam ahih mana simmawh ding kuamah om lo. A neu pen zong ni khat cianga a lian pen suak thei. A zawng pen zong ni khat ciang a hau pen suak thei ahih mana kuamah simmawh lo ding. Mi in hong kinakpih dek leh na tai mai ding uh. Inn lam nong pai ding uh. Na thuak zawh mahmah kei leh na teacher te kiang na report ding uh, kuamah tawh kinak loh ding. Tua ka sinsak. In naupangte tua sinsak in. Tua mana ci ka tuh pen. Tua bangmah ka student kepte laka hun ka neih lemtang tenga ka sinsak. Tua bana school hong kai ciang ua, school a, school naupangte pen ko bang ka tate 7:30 khawng a tho un, hong kisa un, a kisak zawh ciang uniform hong silh uh, laibu hong la uh, a routine hong check uh, zawh ciangah an nek hong hun un, kuan uh, nai 9 khawng class kipan, in nitak lam nai 4 khawng tung. Inn hong tun ciang ua tuition a kuan, ahih kei leh music zil a kuan in, inn sungah hun zatna tawm mahmah, Monday through Friday a. Hun tamzaw teacher te tawh kithuah ahih man ua, ka panlak nihna pen ah teacher te sinsak, teacher te na no a pana sin ding uh, laibu a pana a sin ding bek uh hi lo inah, no hinkhua pana sin ding uh hi. Kei na principal unah ka deih ahih leh kuamah i school pen, Rayburn High School hi leh, Rayburn College hi leh, hih pen discrimination free zone ahi ding. Kuamah kisimmawhna ding hi lo, a kinakna ding om, kuamah kina lo ding, kuamah kisimmawh lo ding cih na sinsak ding uh. Na life mahmah, na hinkhua mahmah na sinsak ding uh. Tua pen phatuam mahmah. In naupang gilo, a hoih lo a om leh counselor a na sawl ding uh. Counselor pa na zawh kei leh kei kiang hong sawl ding uh. Ci naupang kei kiang hong tun ciangah ken ka hih dan khat ahih leh a lutungah khut ngain thu ngetsak. In naupang kisual, a group hong kisual bang, tuma teng bang, Kuki lam le a Zomi lam kisual den a ve lem. Kisual den in neucik khat a gilo khat om leh, khat Kuki ahih leh, khat Zomi ahih leh kisual ding hi lel. Inah group khat hong kisual un, hong viral mahmah hi ve, hong viral mahmah in. Bang hiam ka hih ka cih leh, a nute tawh, a pate tawh samkhawm in, hoih taka thu hilh in, unau khat hi, beh le phung khat hi, Guite le Guite khong ei ve cin, Khanlun behte khong ei ve kisual. Thahdo pauzang tawh Paite pauzang kisual. Beh khat kisual. Hangsing le Hangsing. Khat in Paite pau zangin, khat in Thado pau zangin beh khat kisual uh. Beh khat phung khat ahi. Min kibangte hi, culture kibang hi. Tua banah ethnically or one. Banah i puansilh, i duh, i deih, tuate a kibang ahi. Unau khat ahi, sisan khat ahi. Tua banah Indian context a ka gen ciah Indian citizen ahi. Tuate a na kigawm theih kei uh a, na kiho theih kei uh leh Jesu Khrist a khat ihi ci kei ve a tawpna maw. Tua ahih mana Jesu Khrist pen kingaihdamna Pasian hi a, kingaihdamna, itna kumpipa ahih maninah ei Jesu Khrist a neite pen a kina thei lo hi. Tua ahih maninah cin thumna neihsak, thungetna neihsak in, kicibaisak in, a nu a pate tawh singpi dawn khawmin an ne khawm. Tua daninah cin ka na hih to zel a, tu ciangin bel hong tawmtuan mahmah. Tua ahih mana institution te na hih theih, teacher te na hih theih, principal administrator te na hih theih pen tua banga naupangte laka ci tuh, naupangte hong buaikhak cianga hih bang hoih lo ahi ci-a sinsak, ngaihdam kingetsak, pumkhat ahihna gensak in, ei gingtute a dinginah a tawpna peninah Jesu Khrist a kilemna om hi. Tua a pom theih kei uh bel a hih dan tuan om lo, thungetna delh zui. Tua banah ken ka college le high school pen a vangkima hih pen discrimination free zone ahi ding, kuamah kinak loh ding, kisual loh ding, hih takah one family hi cih ka taklat gige. Bek loinah kenah a paisuk a paito a a muh ding uh Lai Siangtho thu school banga gelh kei ve, a dima gelh. Etsakna dingin Korin khak khatna bung 13-na bang maw, love is patient cih pen a kol a vai hong pai cia zong en vo, hih pen the best definition of love ahi ci-in naupangte lakah tua a sim deuh a koih zel. Tua ciang the fruit of the Spirit cih khong, Lai Siangtho thu a hoih pipi, thu kigen a hoih pipi, tuate innah saturate kei ve, campus pen maw. Tua thuphate a, thu hoihte a, ki-itna thu, kilemna thute a saturate in. Tua ahih mana Rayburn campus pen a nuam mahmah suak mawk kei ve. In tua ciah naupangte kiang ka gen det, devotion ka neih teng ka gen det pen, hih taka na sin pen uh na hinkhua na zat ding uh. Hih taka na sin pen uh na principal pa uh lifestyle, na principal pa uh a deih pen kibang vek ihi, kikim ihi, kuamah kinak loh ding hi, kisual loh ding hi, unau khat ihi, Jesu Khrist a pum khat ihi cih pen na message uh ahi ding. Rayburn student-te himhim khualakah a kina a kisual om loh ding. Phet lo a group tuamtuam a na om le zong lemna bawltu na hih ding uh cih. Tua ahih mana active participation kiphamawh. Tua pen ken ka sinsak mahmah. Ahih mana education as a teacher, as a father, as administrator, as institution, a environment himhim, peace, ki-itna, kilemna puangzaktu le mite ki-itsak a mite kilemsak, tua bang innah ken ka na zang a, effective mahmah ci ni, kilawhcing to mahmah. In tua banah lai a lesson uh zong khat veivei teacher-te kiangah lesson tun en choice kinei lo ve, class 10 bang, 9 bang, 11 bang, 12 bang, tua ciah BA hi ta leh, MA hi ta leh, university tenah subject hong piak teuh, tuate lakah a hoih lo om le na paihkhiak uh ding, teacher tenah na screen khiak ding uh, na filter ding uh, a positive lam ngen a lai na sinsak ding uh cih bang zong teacher te laka ka sinsak khat ahi a. Tua banah naupang a neute lak, tua ka tate lak zong ka gen, English na siam nop le Bible sim un ka ci. English na siam nop le Bible sim un. English Bible a hoihna pen ahih leh word khat zong lakkhiak ding om lo, word khat zong behlap ding om lo. A dik a dik, a sim a simple, tua pen good English ahi. Professor te, Sia Suante pawl bang hong pau taktak ciang a, a vocabulary uh i theih seng lo om a vele maw. A language uh sang mahmah in cin, ei lutung a leng vive vele. Bible sim leu cin simple mahmah lel maw. La dik mahmah lel. I lungtang khoih pah, i khuak khoih pah. Tua mana i Bible bang nakpi na sim ding uh. Tua ciah laibu na hong sinsak thei, lesson hong pia theite na sim ding uh. Textbook cauh a na content loh ding uh ahi cih khawng ken ka sinsak. Ahi mana kei panlak dan pen a cituhna tawh, a practical taka solve na tawh, ka lifestyle mahmah, kei experience mahmah ka sinsak. Kei hong enton un, Apostle Paul in ah, sawltak lian Paul in ah, ken Khrist ka etton bangin no zong kei hong enton un a cih bangin, ken ka naupangte lak ka gen pen, kei peacemaker ka hi. Kei hih bangbang hih un, kei ngaihsut bangbang ngaihsun un, ci kei ve. Tua ahih mana khuak pilna bek hi lo a, lungtang lungsim bawltu i hih kisam. In tua bang hileh i kinakna, kisiatna, kidona, ki-engbawlna, kikhenna te pen hong kiam mahmah ding. Ahi hang a peace building pen zan khat thu a zawh hi lo. In, hi takah peace conference i nei a, zing ciang a mi tengteng hong kilem lian ding hi lo ei ve. Tua mana nakpi taka pan i lak toh zel kisam hi cih tawh thu hong khin ning ei, lungdam ei.